Malaysiar UNHCR or torfóttun Malaysiar mazé táke dé refuji ókkololla Telegram account-ottún ekkán message update goijjé, message yíanoré onoráre buzái dibolla kucíc goijjúm. Onorá beggúne hoi faro, yíanottún hoek din age dóri UNHCR or Refugee Malaysia website zibá asé Google or mazé, híba de asé bon ói giyói de dehá za, híbattún de asé honókkan apply gorí no fare. Étolla bóliyoré UNHCR loiyóre hon torika loiyóre contact gorá foribó, hon information olla UNHCR loiyóre contact gorá foribó, ar hon information olla contact gorá no foribó, sísinor babute de asé UNHCR e kessú information zanai diyé. Híin de asé onoráre buzái diyum añí. UNHCR or Telegram or message or mazé hoódde, Refugee Malaysia website íba de asé ehón estemal gorí no farer, íba hóraf óiye, íbaré de asé añára gom gorír, toi gom goríte hotodin lage yían hoi no fari, zeéñtte añára hoi faijjum, gom goríte, gom óite, wafes aite hotodin lage, hían onoráre mumikká zanai diyum. Ehónor thaimor mazé tuáñra añárar loi hon torika loiyóre kiyólla contact goríba, no goríba, hondilla gorí goríba hoódde yían añáráre tuáñra zanai dira buli hoiyóre kessú information or babute hotá hoiyé. Ín hon hon information de asé añára saiyum. Request for new registration. Onorá beggúne buzí faiya, card no fade manúic ítaralla apply goré de íbaré hoóde new registration. Honíkottu zodi card no fade manúic uggúalla register gorá forer héen hoilé manúic íbaré de asé entezar goitté hoiyé UNHCR. Zetodin bolla refugeemalaysia.org website zibá niki asé íba wafes gom no. Ar uggúa óilde family addition request. Nizottún card asé, nizor de asé górwala honó family member nizor file or mazé golaibálla apply gorá foredde óile yó UNHCR hoódde refugeemalaysia.org website híba zetodin wafes no aiyé hétodin tuáñttu kessú gorá no foribó, híba gom óile tuñí héntu apply goijjó. Ehón entezar goitté hoó. 3 nomborot lost document or late document renewal. Card háñzi giyé goi, yáto card or date giyé goi, hítarattú hondilla gorá foribó hoilé, tuñí de asé direct UNHCR office or mazé aái baade card or date barai fariba, háñzi giyé goi de óile wafes loi fariba. Update contact details, telephone, email, home address. UNHCR loiyóre taallukat rakíbolla telephone number, email, góror thikana ókkol, iín zodi update gorá foredde óite gile, UNHCR e hoóde hoóde refugeemalaysia.org UNHCR or website híba wafes gom ói aibá entezar goró, tuáñttún ar kessú gorá no foribó. Ar yáto tuñí zodi yar bútore honódin UNHCR or mazé zaiyó, UNHCR e de asé tuáñttú de asé thikana wagaira telephone number loiyé de óite gile yó tuáñttú de asé duibara abbar update gorá no foribó, here update goijjé de óite gile. Kiyólla buli hoite gile tuáñttún fusár goijjé de yíala system or mazé already update ói giyé goi. Reporting arrest and detention. Dóra háiye de yáto bon gorí raikké de ínor babute zodi UNHCR loiyóre contact gorá foredde óite gile UNHCR e de asé uggúa email diyé. Híba óiye de UNHCR or Legal Protection Unit, OPI r email. Email híba óiye de mlsluopi@unhcr.org buli hoiyóre zibá niki email asé, email híbar mazé de asé subject hoiyóre ze ekkán zaga asé, zaga yíanor mazé reporting arrest and detention buli hoiyóre gong zin di baade ekkán email or maiddome UNHCR or hañsé zanai fariba. Héndilla zanaibar cót zalla buli zanor híbar babute tuáñttú zodi honókkan information zano de óite gile information beggún de asé UNHCR ore tuñí zanai diba. Hon zagar mazé dóra háiye, íbar body number hodún, íbare hoddúrot raikké, héndilla ze honó information tuñí zano manúic íbar babute, é information beggún de asé tuñí email íbar maiddome tuñí diyóre zanai fariba. Ar yáto UNHCR or dóra bandar babute uggúa hotline asé, híbar maiddome yó zanai fariba. Hotline íba óiye de 0126305060 nombor, íbar maiddome yó dóra háiye de manúic híbar babute fule detail beggún zanai fariba. Ar nombor íbar mazé oinno mabalalla no maribálla yó UNHCR or torfóttu húciyari diyé. Kiyólla buli hoódde óite gile íba de asé dóra bandar babute fúnibo de uggúa nombor. Hér zodi tuñí oinno kaháni hoódde óite gile ar uggúa dóra bandar babute manúic de asé entezar gorí táikke UNHCR e fún tulíbolla, híballa de asé deri ói zaibo de étolla zamela no goitté hoiyé. Reporting fraud and corruption. UNHCR ore zodi honókkan banouti sisor yáto thiañ foicá hár UNHCR or nam besi, híinor babute zodi tuáñttún zana foredde óite gile UNHCR or fraud department zibá niki asé, híbar email or mazé tuñí zanai fariba. Híbar email óiye de mlslufrd@unhcr.org. Íbar maiddome tuñí zanai fariba. Íbar mazé yó tuñí email lekíbar cómot subject hoiyóre ze ekkán zaga asé, zaga yíanor mazé reporting fraud corruption buli hoiyóre tuáñttún diya foribó. Yar baade fraud corruption or babute Zedúkkun malumat tuñí zano, híinoré de asé tuñí zanai di faribá. Tuáñr information de asé húfiya rakíbo, tuáñr babote honókiyóre nohoibó UNHCR. Request for voluntary repatriation counseling. Honókiyóttu zodi nize bade razi ói wafes nizor decót zagói foredde óito gile yó, yíanor babote zodi tuáñrattú contact gora foredde óito gile contact gorí faribá. UNHCR or zibá niki Durable Solution Unit asé, híbar email óiye de mlsludsu@unhcr.org buli hoiyóre ze uggúa email asé, dorhás lekí baade tuáñr dorhás híbar maiddóme zanai di faribá UNHCR or. Héndilla email híbar torfóttun tuñí zanaibar cóto no, subject hoiyóre ze ekkán zaga asé, zaga yíanor mazé voluntary repatriation héen hoiyóre leká foribó. Yar baade tuñí tuáñr dorhás gura lamat lekí di faribá. Tóile eddúr óile UNHCR ottún ze ekkán message bair goijjé, zedúkkun information or babote leikké, iín beggúlun aññí onoráre buzái di eddúror mazé fúrai giyói, onorá buzí faijjó buli aññí acá gorí. Aijjar message yían onoráre buzái di de tolla, boóut kiyé añáre UNHCR loiyóre ham gorér buli tháribo. Aññí UNHCR loiyóre ham nogorí, onorá zendilla, aññí yó héndilla uggúa refugee, baár kúle táki, UNHCR loi honó taaluk nái. Telegram or mazé e message cán faiyóre, aññí uggúa content creator hísafe onorá beggúne zanibólla buliyóre aññí onorálla buzái di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.